Niam qhuab qhia ntxhais vs qhia tub. Me ntxhais, niam qhia rau koj no mog, yus yog ib tug ntxhais mas tsum xyaum txim txiaj. Yog ib tug txiv neej twg nws tuaj tham yus, yog hais tias nws tsis tau yuav yus na, txhob siv yus lub cev rau hlo na. Yuav tsum hlub hav xaim yus lub cev nkauj xwb cia. Thaum twg yog hais tias nws yuav yuav yus lawm tiag tiag, twb yuav tau coj pais lwm qaib lawm no mas thaum no mas koj mam li siv koj lub cev nkauj xwb rau. Li no mas koj thiaj yog ib tug neeg txim txiaj na. Li os, es mam li mloog ib yam li koj hais os. Niam qhuab qhia tub. Me tub ntxawg, los niam qhia koj mus nrhiav nyab os. Koj yuav tus poj niam twg los koj tus poj niam mas koj yuav tsum tau sim kom paub nws lub siab. Yuav tsum sim saib nws puas hlub koj tiag, thiab yuav tsum tau sim saib nws puas muaj me nyuam. Vim peb poj niam no mas ib txhia yog tias nej cia li mus yuav los xwb nej tsis tau nrog pw li no ces los txog ib pliag nws tsis muaj me nyuam lauj. Li no ces laj laj muab xa rov qab, laj laj mus yuav niam yau. Ces koj yuav tsum tham kom nws muaj me nyuam tso es mam li yuav thiaj li paub hais tias nws qoos noob los tsis qoos noob, es yuav tau los lwm hnub thiaj li tsis nkim nkim na mog. Ho yog ib tug hluas nkauj twg koj tham lawm nws tsis kam koj nrog nws pw, tus no ces kav liam, txhob tham cov zoo li no. Tej ko yeej paub heev niam. Nws yog ib tug tshuaj txuas hniav ua los ntawm tshuaj ntsuab xwb, yog koj siv mus lawm koj yuav hnov tau tias koj cov kaus hniav dub dub. Siv tus no lawm na yom, ces koj pw ib hmo tag kis sawv los no ces koj yuav hnov tau hais tias yus tsis muaj qaub ncaug nplaum qaub ncaug qaub, yus tsis muaj tus ntxhiab qaub ncaug tsw tsw phem tsw ntxhiab heev ntawd ua rau yus uv tsis tau na yom. Tus no peb tsis pab xoom peev na, tsis tov peev rau, tsis tov dej rau thiab kuj tsis tov xas fob qhau, tsis tov cov xas ua ua npuas nyob hauv no. Ces yog tias leej twg uas koj siv lawm no ces nws tsuas yog tshuaj ntsuab xwb, pab koj xwb na yom. Leej twg mob hniav sov mob pos hniav los yog tias kaus hniav nquag los ntshav, kaus hniav tsis khauv ua zog los koj siv mus ib ntus nws tsis muaj cov teeb meem no lawm thiab na.